Çok kısa bir hikaye. Ben bir köyde büyüdüm. Bizim keçilerimiz vardı. Föder bir keçi. Gerçek bir keçi. Her sene bir yavruya Föder adını verirdi. Föderler hep sinirli olurdu. Herkesten nefret ederlerdi. Babam Föder'u kızdırmak için bir işaret yapardı. Yıllar geçti. İstanbul'a taşındım. Bir toplantıda şaka olsun diye bu işareti yaptım. Merhabalar arkadaşlar, Elena ben. Bir yabancı olarak Türk kültürünü öğreniyorum. 1,5 yıl İstanbul'da yaşadım. Şimdi Karadağ'dayım. Türkçem henüz mükemmel değil ama öğrenmeyi devam ediyorum tabii ki. Bana önce dediler, korkma, Türkçe çok mantıklı bir dil. Ve bu doğru. Türkçe o kadar mantıklı ki her hata yaptığımda kendime olan güvenim bir kat aşağı düşüyor. Bugün sizinle biraz dertleşmek istiyorum. Uzun kelimeler, ilginç jestler ve keçim Föder hakkında konuşacağız. Hadi bakalım. Bir de sizden söyle kelimeler duyuyorum. Gelmeyi verin ya da gelmeyecekmişsiniz. Bence bu bulmacayı çözmek için size yardım edebilirim. Bak, bizim Rusça'da çok güzel bir kelime var. Bunu çok seveceksiniz. Eminim. Hayır. Çok basit. Bu kelimeyi kullanırsanız çok zaman kazanırsınız. Ve biz yabancılar artık acı çekmeyiz. Size hediye ediyorum. Kullanın. Bunu ilk gördüğümde çok şok oldum. Bu bir kelime mi yoksa bir kedi klavyenin üzerinde mi gezdi? Sonra dediler ki bu tek bir kelime ve bir anlamı varmış. İnanmadım. Bak, sadece tek bir sorun var. Neden? Böyle bir kelimeye neden ihtiyacınız var? Rusça'da biz kelimeleri yan yana koyarız, ayrı ayrı, mobilyalar gibi bak. Ama sizde sistem çok farklı. Siz bütün mobilyaları alıyorsunuz, hepsini birbirine ekliyorsunuz. Bakın, bu bir dolap, masa, yatak, lamba diyorsunuz. Tek kelime. Hadi beraber okuyalım o zaman. Bekle, bana 3 ya da 4 ay sadece lazım antrenman için. Bu kelimeyi bitirene kadar dünyada insanlar doğuyor, okulu bitiyor ve emekli oluyor, eminim. Bu kelimeler aslında bir matruşka gibi iç içe geçmiş. Çok zor ama çok mantıklı. Çok haklısınız. Daha böyle kelimeler istiyorum. Bayılıyorum. Hayattan kısa bir hikaye. Sıradan bir salı günüydü. Çayımı içiyorum, Türkçe çalışıyorum. Erkek arkadaşımdan bir mesaj geldi. Çevreye baktım, söyle diyor. Bugün gelemem. Kız arkadaşımla randevum var. Ne? Bu nedir? Ölümsüzlük testi mi? Ama sonra tekrar baktım. Meğer bir virgül eksikmiş. Sevgilim virgül arkadaşımla randevum var demek istemiş. Ama bu olay tek değil. Siz o harfi var. Hem erkek hem kadın demek. Bu benim için çok zor. Kimden bahsediyorsun? Bir kadın mı? Bir erkek mi? Bir kedi mi? Bazen çok yoruluyorum. Ve şimdi sadece soruyorum. Kim bu? Erkek mi? Kız mı? O harfi benim için her zaman bir puzzle gibi. Sırada ünlü uyumu var. Ne kadar güzel bir resim. Uyum. Kural basit. Kalın harf varsa ekde kalın olur. Elmalar mesela.
İnce harf varsa ek de ince olur. İşler gibi. Mantık çok güzel ama markette işler değişiyor. Tezgahın önünde duruyorum, elma istiyorum. İçimden düşünüyorum elma, son harf A, o zaman lar gelmeli. Evet, elmalar. Başardım. Ama eve gelince saatler diyorum. Kocam hayır, bu defa olmaz diyor. Saatler diyor. Ne diyelim? Yabancılardan çok çok teşekkürler. En korkunç kelime buyurun. Bu kelime aynı zamanda her şey demek. Lütfen geçin, konuşalım. İşte burada sizi dinliyorum. Alın. Bir Türk buyurun dediğinde sanki her şeyi dahil düğmesine basıyor. Şimdi anladım. All inclusive tatil sistemi neden Türkiye'den çıktı? Bir garson bana ilk kez buyurun dediğinde beynim durdu. Şaşırdım. Anlayamadım. Oturmalı mıyım? Kalkmalı mıyım? Konuşmalı mıyım? Ödemeli miyim? Evlenmeli miyim? Adam tekrar dedi. Buyurun. Galiba en iyisi oturmak. Sonra bakacağız artık. Şunu fark ettiniz mi? Türkiye'de isim kullanmak neredeyse gereksiz. Herkes size farklı bir şey söylüyor ama isminizi söylemiyor. Eğer biri yeniden isminizi söylerse ve konuşalım derse eyvah. Bu hiç iyi bir işaret değil. Kesin büyük bir hata yaptın demektir. Siz isim yerine ilişkileri anlatan kelimeler kullanıyorsunuz. Abi, kardeşim, kocam, arkadaşım, dostum, usta. Ben 1,5 yıl Türkiye'de yaşadım ve şimdiden şunlara sahibim 4, abim 3, hocam 2, usta. Bir de amcam var ve hiçbiri akrabam değil. Türkçe'de kimse isimleri kullanmaz. Önce kim kimseden daha büyük, odadaki en yaşlı kişi kim, ne kadar yakınız, bunları anlamanız lazım. Eğer iş arkadaşıysanız saygıyı da göstermek lazım. Bunun için de size çok teşekkür ederiz. Hepiniz adına bayılıyorum. Ama siz çok güzel jestler var. Yeni bir dünya benim için. Şimdi size Fyodor'u anlatmam lazım. Çok kısa bir hikaye. Fyodor bir keçi. Gerçek bir keçi. Ben bir köyde büyüdüm. Bizim keçilerimiz vardı. Her sene bir yavruya Fyodor adını verirdik. Çünkü Fyodorlar çok ciddi gözüküyor gibi. Fyodorlar hep sinirli olurdu. Herkesten nefret ederlerdi. Babam Fyodor'u kızdırmak için bir işaret yapardı. Rusça'da bu sana bir şey vermeyeceğim demek. Çocukça bir şaka. Bilmiyorum neden ama Fyodor bu işareti görünce çıldırırdı. Koşup babama toslardı. Yıllar geçti, İstanbul'a taşındım. Bir toplantıda şaka olsun diye bu işareti yaptım. Herkes güldü. Meğer Türkiye'de bu işaret çok kaba bir küfürmüş. Ama sonra çok fazla güldük tabii ki. Bizim Fyodor aslında önceki hayatında Türkmüş. Galiba onurunu koruyormuş. Şimdi ben anladım ki Türkçe gerçekten çok mantıklı bir dil. Sadece şunları bilmeniz gerekiyor. Dil bilgisini, gramer, zamanları, ölümsüzlükleri, dedikoduları, sosyal seviyeyi, kimin kaç yaşında olduğunu, saygı seviyesini ve ne kadar yakın olduğunuzu. Bunları bilirsen her şey çok kolay. Beni sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizden bir takip bekliyorum. Benden de Türkçeyi devam etmek.
Görüşürüz.